Muy buenos días, mi gente. Bendiciones para todos, para todas esas personas que se siguen suscribiendo a tu canal, a mi canal, a nuestra familia Números VIP. Señores, quiero darle la gracia al ingeniero de los números. Públicamente quiero darle la gracia al ingeniero de los números por el apoyo. Gracias, distinguido, por ser una persona tan dedicada a lo suyo. Y gracias por su sencillez y sobre todo por el gran carisma que tiene. Bendiciones para usted, ingeniero, que papá Dios me lo siga bendiciendo cada día más, cada día más. Número VIP le da la bienvenida cordialmente como miembro de la familia Números VIP. Mil gracias de todo corazón. Señores, los números lo estuvieron tirando en lotería nueva, el 18 lo estuvieron tirando en tercera y el 63 que dejamos lo voltearon dos veces en segunda. Dos veces en segunda voltearon el número. Pero acuérdense que aquí los números se cantan derecho, no damos número torcido, es todo derecho. Aquí cantamos los números derechos. Bendiciones para la persona que viraron. Señores, estoy teniendo un poquito de percance, un poquito de problemas con la secuencia de la Florida. La cual hoy volvió a secuencia, pero se rompió. No sé si ustedes me entienden. Cuando una lotería cambia de secuencia bruscamente, como lo hizo la Florida hoy, la Florida debió de tirar un 6403. Tenía que haber llegado ese palé. Ese palé tenía que haber venido en la Florida. Y se lo quitaron. Repitieron el número de la gana más. Repitieron ese 52. Wow. Pero ellos sabrán cuándo vuelvan a secuencia. Por el momento voy a ver si trato de organizar lo que es el VIP de la Florida, de mis hermanos, de mi colega, de la familia cubana, porque me duele cuando mi VIP pierde. Me duele, créame que me duele cuando mi VIP pierde. Nada, quiero felicitar al VIP normal, felicitar al VIP por esos dos premios y ese Super Palé 0990. Bendiciones para ellos y por los dos números en segunda. Bendiciones. Señores, vamos a darle premio porque en este canal se viene a dar premio. Vuelvo y reitero, felicidades al ingeniero de los números y bienvenido a nuestra familia Números VIP y darle las gracias públicamente por el apoyo que le está dando a este servidor. Señores, vamos a darle con todo, que hay números buenos para hoy 8 de junio. Señores, las personas que juegan la fecha, acuérdense de lo que le dije, se lo voy a poner aquí, acuérdense que ayer estábamos a 7, acuérdense de lo que le dije de la fecha, por eso le expliqué en un video lo que es la tabla de los inversos, ¿verdad? Hoy estuvimos dejando en este canal, ayer estuvimos dejando el número 7, porque estábamos a 7, le dije que me gustaba mucho la fecha. Pero para las personas que juegan fecha, como usted ve ahí, ese 07, el inverso de 07, acuérdese lo que le dije en la tabla de los inversos. Un 0 es un 5, un 7 es un 2. Ese número estuvo saliendo dos veces hoy estuvo saliendo. Ojo para la persona que juegan fecha. Como dice un colega, amigo y hermano mío, Eric Remington, yo no doy número huérfano. Yo no doy número huérfano. Acuérdese eso. Ese número ahí no está huérfano. Es con su inverso. Salió dos veces el 52. Gana más y en la Lotería de la Florida. Pero nada, señores, vamos a darle. Aquí tenemos un número que tiene que ser premio hoy, 8 de junio. Tiene que ser premio. 17. Ojo con ese 17 que está bastante caliente. Este número tuvo que haber salido hoy. O tuvo que haber salido ayer.
Tuvo que haber salido ayer ese 67. 67, señores. 67 inverso de 12. Inverso de 17, inverso de 62. Les voy a poner la secuencia completa porque viene premio fuerte. Hoy, 8 de junio, viene premio fuerte en el nombre de Papá Dios. En el nombre de Papá Dios viene premio fuerte. Mire esto, vea. 62. Ojo con ese 62. Ojo con ese 62. Muy, pero muy fuerte. Quiero felicitar a Anthony a otro nivel. Quiero felicitar a mi hermanito Anthony a otro nivel. Bendiciones, mi hermano, para ti. También a Kimbo Numerología y a Juan el Numerólogo. Bendiciones para ellos. Y felicitarlo por todos los premios que tuvieron en mayor. Y al gigante de los números, mi hermano personal, el gigante de los números. Señores, vamos allá. Vamos allá, que ahora es que la cosa se pone buena. Chicos, como dicen en Cuba, azúcar. ¡Ja! Ese número está peligroso. Ese número 12 está peligroso. Ese número 12 está peligroso. Señores, este número que le voy a poner ahora lo estuvimos dejando en el canal ayer. Ayer 7. Lo estuvimos dejando por acá. Pero el número se quedó. El número no lo quieren soltar. Pero le voy a decir algo. Le llegó su día. Le llegó su día al 01. Y así es que lo quiero. Así que tiene que venir. 01. 01. Le llegó su día al 01. Le llegó su día al 01. Le llegó su día al 01, señores. Le voy a dejar el número más fuerte, pero antes quiero decirles que Dios es el capitán del barco. Sin Dios no hay nada. Ay, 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 ay. Bendiciones para todos los que ponen su proyecto en manos de Dios. Bendiciones para todos los que ponen su proyecto en manos de Dios. Porque ese es el capitán del barco. Sin ese no hay nada. Dios es el capitán, el guía, el precursor, el omnipotente. Señores, este número tiene que ser premio sí o sí. Como dice un amigo mío, sí o sí tiene que ser premio. Sí o sí tiene que ser premio. Sí o sí. Ojo, 08. Recójalo. Recójalo, dije yo. Recójalo, dije yo. Número VIP. Declara el 08 premio mayor en 2 loterías. Declara el 08 premio mayor en 2 loterías. Bendiciones para todos, bendiciones para todos. Señores, acuérdense que para las personas que juegan menos números, ahí están marcados los números más fuertes. 17, 62, 08. 17 62 08. Para las personas que quieren ligar palé fuertemente 17 67 62 12. Secuencia completa se está dejando en este canal para que usen la inteligencia y se llenen los bolsillos. Para que usen la inteligencia y se llenen los bolsillos. Prontamente, cuando se termine el VIP de la oferta, estaré abriendo un VIP cómodamente para mi gente que ganen. Señores, les tengo una noticia. Cuando lleguemos a los 1000 suscriptores, el día que yo, a los 1000 no, a los 500 suscriptores, porque estamos ya en la barranquita, como decimos acá. Cuando yo llegue a los 500 suscriptores, voy a regalar 5 VIP por una semana. Así que comparte el video, mándeselo a las familias, compártalo en grupos de Facebook, de WhatsApp, de Instagram. Comparte el video que usted puede ser un ganador o ganadora para pertenecer a la familia VIP millonario. Le voy a regalar el VIP millonario por una semana. Compartan el video,
suscríbete al canal y activa la campanita y dale manita arriba y deja tu comentario positivo. Bendiciones para Nancy, familia, amor. Espero en papá Dios que todo siga bien. Bendiciones para ti, mi corazonzote. Nada, mi gente, acuérdense que Dios es el capitán del barco. Comparte el video. Cuando lleguemos a los 1000 suscriptores, regalo 5 VIP millonario. Bendiciones para todos. Que papá Dios me lo proteja, me lo cuide y me lo llene de vida, salud y bienestar. Y acuérdense que seguimos dándole palo a la banca.